Wel, am garol. Mae angen amser I ddarllen dros y carol honno o'r geiriau yna. Sa'n gwybod allwch chi cael lot gwell na'r rhain ac yn sicr y bennill olaf. Diolch byth a 100,000 diolch. Diolch tra bo ynof chwydd am eiriau. Wel, mae'n testyn ni prynhawn yn dod o lyfr y Diarhebion, y 15fed benod, penod 15 ac adnod 19. Diarhebion 15 ac adnod 19. Ffordd y diog sydd fel cae draen, ond ffordd yr uniawn sydd wastad. Nawr, mae yna gymaint o wersi yn does na, gwersi pwysig yn llyfr y Diarhebion. Ac yn ôl yr adnod yma, hyn sydd yn wir, mae yna wersi yn does ar gyfer pob dydd, ceir llawer o bobl diog yn y byd. Does dim cwestiwn bod ni gyd yn eog o hyn o dro I dro, ond mae yna rai yn does. Dyma yw I natur nhw, dyma yw I gogwyd nhw trwy'r amser, a maen nhw'n ddiog. Ac yn amla, nid yw y llwybr o ddiogi yn un llywyrchus iawn. Dwi ddim fel arfer. Wrth gwrs, mae rhai sydd yn ddiog sydd wedi cael ei magu ar aelwyd gyfoethog, llawn lot o arian, yn etifeddu andros o lot o arian, yna maen nhw'n byw oddi ar yr arian ac efallai bod nhw'n ddiog, ond yr un fydd diwedd y gan iddyn nhw a rhai sydd yn ddiog o ran I natur ta beth. Mae e'n mynd I arwain at rhyw fath o drafferth. Mae e'n aml yn arwain at anawsterau, at broblemau. Mae diogi yn arwain at problemau. Dyna gan amla sydd yn digwydd. Mae yn lwybr bywyd, fel yn yr adnod yma, sy'n cael ei ddisgrifio fel cae o ddraen. Dychmygwch y beth. Llwybr bywyd sydd fel cae o ddraen. Mae'r llwybr yma yn gallu arwain yn aml at hunanoldeb. Hefyd, gallu'r dweud hyn, wrth gwrs ddim bob tro, ond yn aml at dor cyfraith. Nid yw cymdeithas wedi sylwi hyn, yn aml dros y canrifoedd. Ac yn enwedig ymhlith yr ifanc efallai, pam fod pobl ifanc yn ddiog a does dim byd ganddyn nhw I wneud, mae yn aml yn arwain at ryw broblemau, ryw ddrygioni, ond yw e. Ni'n gwybod na fel ffaith, mae hwn yn bwnc sydd yn dod yn enwedig efallai amser rhyw etholiad neu gilydd i'r gwleidyddion yn meddwl sut ni'n gallu cadw'r ifanc yn brysur. Ac yr ateb fel arfer yw rhywbeth fel hyn. Beth am I ni adeiladu neuadd gyda bwrdd, tennis bwrdd a bwrdd pŵl, bwrdd dartiau, a rhoi soffa, ac rhywbeth iddyn nhw'n wneud yn lle bod ar y stryd. Dyna'r ateb. Ac wrth gwrs, falle bod yn ateb yn ambell I achlysur a bod yn rhoi rhywle iddyn nhw I fynd. Ond dyna'r lefel I ni'n sôn amdano, dyna pa mor bell I ni o fewn cymdeithas wedi dod I ddatrys y broblem ymhlith yr ifanc. Os ydyn nhw'n ddiog a ddim yn mynd ati I weithio, a wneud I gwaith catre ac adolygu a mynd I cael rhyw swydd rhan amser, neu beth bynnag yw yna fe fydden nhw'n ymgynnull ar ochr y stryd ac yna fydden nhw'n cwyryla, neu fydden nhw'n yfed, neu cymryd cyffuriau. A dyna'r aml sydd yn digwydd. Mae diogi yn aml, nid bob tro, ond yn aml yn arwain at problemau fel hyn. Mae yn llaw a diogi y problemau yma. Dwi ddim yn credu byddai unrhyw un yn dadled â hynny. Byddwn ni'n cael sioc o'r mwyaf. Petai rhywun eisiau dod. Wrth gwrs, mi fydda rhywun rhywle, siwr o fod eisiau wastad ffeindio rhywbeth I anghytuno gyda nhw. Bydden nhw falle'n dweud bod nhw'n anghytuno, ond gan amla bydden ni'n tybied, does dim byd o'i le wedi cael ei dweud fyna. Dyna sydd yn wir mwy neu lai. Ond i'r gwrthwyneb, mae bod yn brysur a gweithgar yn aml, nid bob tro gael bwysleisio, ond yn aml yn dod â llwyddiant, neu'n dod â rhyw elfen o lwyddiant. Os ych chi'n gweithio'n galed, ac yna yn aml iawn fe ddaw rhyw fath o ffrwyth. Wrth gwrs, dyw e ddim yn digwydd bob tro. Mae yna rhai'n gweithio'n galed iawn trwy bywyd nhw a ddim yn cael rhyw lawer yn ôl. Ond mae yn wir, ych chi'n gallu gweld o leia os ych chi'n neud rhywbeth fe fydd rhyw fath o elw yn dod nôl os ych chi'n gweithio yn galed. Rhaid sylwi, hyd yn oed os yn ddiwyd y dyfal, os nad yw ynghlwm a chyfiawnder,
Yna, fe fydd hwnna hefyd yn gallu arwain at hunanoldeb, balchder a chreulondeb. Ond nid yw'n wir, mae hwnna yn sicr yn wir. I ni'n gweld hynna fewn cymdeithas. I ni'n gweld y problemau yma, hunanoldeb, fel sydd yn y diog, ond yn y gweithgar, os nad yw e wedi gysylltu gyda chyfiawnder. Chi'n gweld rhai pobl sydd wedi gweithio'n galed a maen nhw wedi torri'r gyfraith mwyn cael yr arian. Neu wedi gwneud popeth yn gyfreithlon a maen nhw wedi gweithio oriau i ri, ond mae yna rhyw elfen o galedwch a creulondeb tuag eraill. Does dim ots gyda nhw'n aml iawn. Os nad oes y gyfiawnder ynghlwm a'i ymdrech nhw, yn aml iawn maen nhw wedi cerdded ar ben pobl i gyrraedd y top. Dim lot o ots dyn nhw os oes rwy'n arall i colli mas, cyn bellai bod nhw wedi cael y swydd. Ac felly mae hwnna hefyd, hyd yn oed rhywun sydd ddim yn ddiog, ond yn weithgar, os nad yw ynghlwm a chyfiawnder, mae'n mynd i arwain ar broblemau. Ond wrth gwrs, am wersi sydd fan hyn. Nid yn unig am fywyd yn gyffredinol i ni'n darllen fan hyn. Prif bwrpas yr adnodau yma yw'r gwersi ysbrydol. Maen nhw o fydd i ni yn faterol yn ein bywydau pob dydd, ydyn yn sicr mae hwnna'n wir. Ond y prif wersi yw'r rhai ysbrydol. Gwersi ar gyfer yr enaid. Mae'r wers yma'n bwysig i bob un ohonom. I chwilio ein cylonau, i ymholi ar arglwydd, a ydw i ymhlith y diog yn ysbrydol, neu a ydw i yn rhodio ar y ffordd uniawn. Dyna'r cwestiwn. Ydych chi yn ddiog yn ysbrydol? Ac felly chi'n rhodio ar hyd llwybr sydd fel cae o ddraen? Neu a ydych chi ymhlith y rai cyfiawn yn rhodio ar y llwybr uniawn? Wel, hoffwn ni yn fer edrych ar y ffordd y diog, yn ail ffordd y cyfiawn, ac yn olaf yn drydydd eich ffordd chi. Wel, yn gyntaf, ffordd y diog. Ffordd y diog sydd fel cae draen. Nawr, gellir disgrifio yn yr ysbrydol diog mewn sawl ffordd. Nawr, dydyn ni ddim fan hyn, gellir cael bregeth ar Cristion diog, a'r problemau felly, dim dyna yw y bwriad y prynhawn yma. Nid sôn am y Cristion, yr un sy'n proffesu fan hyn, ac sydd yn honni yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist a'i fod yn ddiog. Nid dyna beth ni'n sôn am fan hyn. Ond yr sawl sydd yn ddiog am faterion ei henaid am iachawdwriaeth. Dyna'r bwrdwn y neges fan hyn pnawn yma. Ac am dristwch, am dragedy, am ddifaru fydd yn rhagwyddoldeb. Pan fydd rhai yn dweud bryd hynny, o na fysen wedi i geisio fe, wedi ymdrechu i'w ganfod tra'r y ddeiar. Oni fydd hwnna'n wir. Fe fydd uffern yn llawn yn eidiau, fydd yn teimlo'r boen ar ei ogrwydd ac yn difaru. Pam na nes i drio chydig, pam nes i roi un diwrnod i geisio iachawdwriaeth, pam na nes i roi clist am eiliad i'r Cristion, pam na nes i darllen gair Duw am ychydig o leia, ond i wedi clywed digon amdano, ond pam na nes i, ond o'n nhw'n ddiddiog. Doedden nhw ddim yn fodlon, yn mentro. Doedd dim awydd gan rhain. Ac yn aml, fe ceir rhai o'r rhai felly o fewn yr eglwys. Mae'n swnio'n rhyfedd yn diwedd bod rhai o fewn yr eglwys, o fewn capeli ffyddlon Efengyled hyd yn oed, sydd fel hyn. Am ddifaterwch. Sut rai yw'r rhain? Wel, dyma rhai. Yma rai diog yma sydd yn dod i gapeli, maen nhw'n rhoi rhyw fath o randawiad ganddynt. Digon bodlon i aros yn yr oedfa hyd yn oed. Nawr wrth gwrs, mae'n swnio'n rhyfedd i ddweud pan i ni cyn lleied. Ond felly mae'r diogi efallai wedi mynd cam ymhellach i beidio hyd yn oed trafferthu ddod. Ond i chi gallu gweld, mae dinas dyn ni o faint o filoedd sydd siarad Cymraeg yng Nghaerdydd. A sawl un sy'n gwybod am oedfa'n fel hon. A mae'n ddigon anodd i cael nhw ar ddwrnod braf o haf. Achos mae yna beth eraill i wneud yn haf. Ond ar ddwrnod oer o eia fel hon, a glaw a gwynt. Mae'n lot haws aros mewn, diwe. O flaen y tân, teledu mlaen, gwylio rhyw ffilm. Gwylio gêm. Am ddiogi, pan i chi'n sôn bod tragwyddoldeb un anadl i ffwrdd. Un anadl i ffwrdd am y tragwyddoldeb mor agos. Ond gadewch i ni ddisgrifio rhai sydd wedi trafferthu, godi oddi ar ei soffa,
a dod i gerdded i'r oedfa, neu dod yn y car a pharcio, ac yna cerdded lan y strydoedd i'r oedfa, lle bynnag yw, dim heddi fan hyn o reidrwydd, ond capeli ffyddlon ar draws y wlad. Beth am ni ddychmygu am funud rhai fel hyn? Rhai sydd wedi trafferthu ddod, maen nhw'n ddigon parod i ddod i'r oedfa, ond y broblem sydd yn ni, maen nhw'n fodlon gwrando ar yr oedfa. Falle, dwi ddim yn gwybod os yw yn bosib, un clist yn gwrando ac un ddim. Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n credu os yw yn bosib, dwi'n arbenigwr yn hwnna, yn wedig o fewn addysg, o dreiliau i bywyd yn gwrando gyda un clist, rhag om bod nhw'n galw fe enw i allan, a'r glist arall yn gwrando ar yr adar tu fas. Neu hyd o'n fwy felly, y beic modur yn mynd heibio. Oedd breuddwydion gen i o fynd i ffwrdd o'r wers a'r beic modur i'r traeth. Dyna beth o'n i'n breuddwydio amdano. Ond o'n i'n gallu clywed llais yr athro. A felly mewn pwlpit o pregeth, mae yna rhai yn gallu, maen nhw'n fodlon gwrando ar yr oedfa gyda'r inglis, ond mae'r llall yn gwrando rhyw synau eraill. Falle, o ran y lygad yn edrych ar y pregethwr, ond mae yna un llygad ar y cloc. Pryd mae e'n mynd i orffen? Mae trefniadau gwell gen i'n wneud. Na fydd yr oedfa hon yn dod i ben yn gynt na'r arfer, achos dwi eisiau bod ma gynt na'r arfer, achos dwi eisiau mynd. A falle fel na maen nhw, ddim yn meddwl yn gas efallai, ond dyna sydd yn y galon. Hanner gwrando, hanner edrych, ei bod nhw yno yn ymddangos yn gwrando, ond does dim gwir gwrandawiad gan y rhai diog yma. Achlysurol yw y canolbwyntio. Digon i ddweud ei bod yn gwybod beth oedd y testyn efallai, ac ambell i beth oedd y wedwyd. Efallai, a dwi ddim mor siŵr am na, ond tybiwn ni, falle byddwn gallu dweud, wel, fi'n credu dath y pwnc y bregeth o'r Diarhebion, dwi'n meddwl, neu o'r Hen Testament o leia, a dwi ddim yn siŵr, nawr wrth gwrs, beth rwy'n yn gofyn i fi beth yw'r penawdau, byddwn ni'n yn cofio chwaith, ond y gobeith yw byddwn ni'n cofio bwrdwn y neges. Ond yn yr achos yma, doedd dim gwrandawiad. Ond falle o dro i dro mewn oedfa arbennig, fe ddaw geiriau'r bregeth fel taran i'w clustia nhw. Ac falle, maen nhw'n cael eu hysgwyd am eiliad. Falle bod nhw'n cael eu siglo am eiliad. Yr rhai diog yma, falle bod rhyw fath o neges dwedodd y pregethwr, ac am eiliad fe wnaethon nhw rando, fe wnaethon nhw cymryd sylw, a fe wnaeth siglo nhw am eiliad efallai. Efallai bod na wedi digwydd. Mae yna rhyw ymateb, ond yn aml, mae'n un o aniddigrwydd. Ymhlith y diog, falle bod yr ysgwtwad ddim yn digwydd yn aml, falle beth sydd yn digwydd yn aml, maen nhw'n grac gan beth sydd wedi cael ei ddweud. Maen nhw'n siglo'u pennau. Dwi ddim yn licio hwnna. Falle ddim yn hapus gyda'r disgwyliadau a roddir. Falle teimlo fod y pregethwr yn anelu at nhw. Ac eto, parhau i ddilyn yn credu llawer o pethau o ddywedir, ond ddim yn licio hwnna. Mae hwnna rhy eithafol, mae hwnna dros ben llestri. Chi ddim yn gallu disgwyl yna. Ac felly, maen nhw wedi gwrando am eiliad, maen nhw'n grac am eiliad, neu maen nhw wedi cael ei ysgwyd am eiliad, ac yna maen nhw'n mynd nôl i wrando, hanner gwrando, ac falle, dyn nhw ddim yn ddigon crac i hyd yn oed bod yn flin, neu falle'r diog. Dyna yn aml sy'n digwydd. Nid ydyn yn credu digon i'r gair cael effaith ar fywyd pob dydd, ymhlith y diog. Maen nhw'n credu rhywfaint, digon i ddod i'r oedfa, ond dyn nhw ddim yn credu digon o'r efengil, i'r efengil cael fawr o effaith ar nos Sul, dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn. Mae'r gair yn cael rhywfaint o effaith ar ddydd Sul, ac yn draddodiadol bellach yng Nghymru, un oedfa yw honno, ac fel Ewrop gyfan, ac America, tybiwn ni y byd i gyd. Un oedfa yn ddigon ar y Sul. Mae'n hen ddigon. Mae bywyd lotri brysur, maen nhw'n dweud. Ni di blino gormod. Rhaid gofalu am y corff. Dyma rai diog nawr, yn ôl Gaerdyw. Mae'r rhain yn cydnabod bod angen darllen Gaerdyw efallai, ond efallai ddim yn ddyddiol,
Does dim amser tawel dyddiol, ond maen nhw yn darllen gair Duw. Mae ganddyn nhw Feibl gerllaw rywle, ac maen nhw'n darllen rhywfaint ohono fe o dro i dro. 2-3 gwaith yr wythnos efallai, neu falle ambell i wythnos yn mynd wedi anghofio'n llwyr. Does dim lot o bwysles ar hyn, ymlith y diog. Mae'r rhain, y rhai diog, ysbrydol, yn barod i ganiatáu ryw ddylanwad o air Duw, ond nid yw yn bopeth iddyn nhw. Os oes rhywun yn defnyddio enw Iesu Grist fel Rheg, fydden nhw ddim yn gyfforddus â hwnna falle. Maen nhw'n fadlon cydnabod bod na sil, maen nhw'n fodlon cydnabod bod na foesau, rhai moesau o leia. Ond dyw e ddim yn bopeth yn nhw, nhw'n sicr ddim brwydro dros fe, nhw ddim ymladd dros fe, nhw ddim dadled a neb dros fe. Sicr, na i ddim dadled a neb dros fe, achos dwi ddim eisiau neb i feddwl fy mod i'n feirniadol ohonyn nhw. Ac felly mae yna ddiogi fan hyn, ond oes? Mae yna rhyw fodlonrwydd. Chi'n iawn ar eich ffordd chi, dwi fel hyn. A dyma'r diog yn ysbrydol. Yn sicr, ni fydd gair Duw na'r Efengyl yn amharu ar ei hamser hamdden nhw. Dwi ddim yn mynd i amharu ar fy amser hamdden ni. Mae fy mhen wythnos i yn mynd i fod fel dwi am iddo fe fod. Mae fy nosweithiau i yn mynd i fod fel dwi am iddo fe fod. Ac yn sicr, pan dwi'n cael gwyliau, dwi'n mynd i wneud a gwneud beth bynnag dwi eisiau. Does dim ots. Ond yn sicr, ymhlith y diog, nid yw'r Efengyl yn mynd i ddylanwadu ar brif ddewisiadau bywyd. Mae sawl un o'r diog wedi dewis yr hyn y dymunant hwy mewn gŵr neu wraig. Falle ddim wedi gofyn o Dduw, arwain fi at yr un rwy ti wedi ddarparu ar fy nghyfer i. A be maen nhw wedi meddwl yw, fe gai pwy dwi eisiau. Neu falle dewis coleg. Dy'r diog yn ysbrydol ddim wedi gweddio am arweiniad gan yr arglwydd. I ba goleg dylen ni fynd? I ble ddylen ni fynd i barhau a fy addysg i? A'r hyn maen nhw wedi penderfynu yw ble sydd orau iddyn nhw yn addysgiadol, beth sy'n mynd i roed y cymwysterau gorau iddyn nhw, heb ystyried pa eglwys sy'n mynd i ofalu am eu heneidiau nhw. Dyn nhw ddim wedi dod â hwnna i'r cwestiwn. Dyn nhw ddim wedi gofyn. Cyn derbyn y lle yn y coleg, maen nhw wedi derbyn y lle, a heb feddwl, oes na gapel yno, a dyma'r diog yn ysbrydol. Dwi ddim mor bwysig yna, nag yw e, i'r diog yn ysbrydol, neu unrhyw gapel y tro. Dyna'r diog. Mae diog pan nhw'n dewis cartref. Dyn nhw ddim yn meddwl, a fydd y lle dwi'n mynd i fyw yn mynd i fer hwystro fi rhag dod i'r cwr gweddi a'r cwr pobl ifanc ac i'r oed fawn trwy gydol y sul. A'r rhain sydd o fewn yr eglwys. Yr rhain sydd yn ddiog yn ysbrydol. Rhain yw'r rhai fwy na thebyg sydd ddim wedi deall yr Efengyl o gwbl. Wrth gwrs, gellir gweld rhai o'r hynna, maen nhw wedi dod at Grist ac yn Gristnogion ac wedi gwrthgilio. Wrth gwrs, mae hwnna'n bosib. Ond gan amla, tybiwn ni, y diog fel hyn yn ysbrydol fydda'r rhai sydd ddim wedi deall yr Efengyl. Dwi erioed wedi golygu popeth iddyn nhw. Dwi erioed wedi bod mor bwysig iddyn nhw. Maen nhw'n sefyll dros o, maen nhw'n wylo dros o, maen nhw'n crio dros o, maen nhw'n ceisio'r arglwydd i bresenoldeb. Dwi hwnna ddim wedi dod yn agos. Dwi ddim mor bwysig yna iddyn nhw. Mae'n un peth. Mae fel rhywun sydd yn jyglo peli. Cofio cael fy nysgu ar dren sydd wedi jyglo gyda tair pel, ond ni'n cofio, ond dyfaru na, des i ofyn i'r person yma, sut chi'n neud e gyda 4? Dwi'n gwybod sy'n neud e gyda 4, dwi'n gallu neud e gyda 3, ond ni'n jyglo'r 3. Ond mae rhai pobl, maen nhw fel un, mae'r crefydd, mae bywyd, mae teulu, mae gwaith, mae pleser, mae sawl pel dyn nhw, ond mae crefydd yn un ohonyn nhw. Ond y diogyn yn ysbrydol i hwnna, gall e ddim fod felly, pan mae rhywun yn dod at Grist, mae e'n bopeth iddyn nhw. Mae'r peli eraill yn mynd o'r neilltu, dyn nhw'n eisiau jyglo dyn nhw. Maen nhw'n bwysig yn ei lle nhw, dyn ni'n dweud bod nhw ddim yn bwysig, ond y prif beth yw'r Efengyl. Ond hefyd, mae yna rai andros o sicr am hyn, mae yna rai diog y tu fas i'r eglwys yn does. Sawl un sydd allan heddi heb feddwl am fynychu cwrdd, maen nhw mor ddiog. Rhai, falle, sydd wedi magu ar eilwyd Gristnogol,
Ac maen nhw wedi hen am sefydlu y myd y diogi ysbrydol. Does dim awydd codi. Gafon nhw fywyd o ddod i'r oedfa fore, pnawn, hwyr, cwrdda wythnosol. Gair Duw yn cael ei darllen nhw gweddio. Ond mae degawdau yn heibio, ac maen nhw'n hapus ei byd, a dim awydd codi. Dim awydd dod i'r cwrdd. Dim hyd yn oed i un gwasanaeth carole'r flwyddyn. Dwi brysur. Dwi ry brysur. Dychmygwch tragwyddoldeb. Ges i gyfle i glywed yr efengil, ond o'n i ddim eisiau mynd. O'n i eisiau aros gartre. O'n i eisiau siopa dolyg. O'n i eisiau gweld y goleadau. O'n i eisiau mynd mas am bwrw bwyd posh. O'n i eisiau cael pryd o fwyd. Gyda band yn chwarae tu fas rhyw tonnau nadoligaidd. Ond mae gormod o ymdrech i fynd i oedfa garolau. Ac yn enwedig pan nhw ddim yn cael cynhwyllau a goleadau sydd wedi cael ei diffodd rhywfaint a pob math o bethau felly a dim plant yn cymryd rhan. Ni ddim eisiau mynd i rhywbeth felly. A mae yna rhyw ddiogi yn does. Mae'r rhai efallai wedi dechrau meddwl am fywyd am arwolaeth a thragwyddoldeb hyd yn oed. Ac eto, mae'n ormod o ymdrech i feddwl gormod am y pethau yma. Fi'n siŵr bod yna lawer wedi dod wyneb yn wyneb ar materion yma. Ac wedyn wedi dod i'r pwynt o meddwl, na, mae hwn yn lot fawr o ymdrech. Mae'n meddwl am farw, mae'n meddwl am y bedd, mae'n meddwl am dragwyddoldeb. Mae hwnna ar gyfer pobl eraill, pobl crefyddol. Dwi ddim yn deall na. Tra'n mynd i fynd i ymchwilio mewn i hwnna. Dwi ddim yn mynd i trafferthu meddwl am bethau felly, a oes na dragwyddoldeb. Mae yna lawer sydd ar y ffordd hon sydd yn cael awydd i wella hyd yn oed. Ar y llwybr diog, mae nhw o dro i dro yn ymdrechu am gyfnod. Ac i ni gweld na ar y flwyddyn newydd, yr addunedau ar ddechrau flwyddyn i stopio ambell i beth. Ond nid yw mae yna rhyw ymdrech ond oes. A ar ddiwedd blwyddyn, dechrau un arall, dwi'n mynd i stopio gwneud hyn, neu dwi'n mynd i dechrau wneud y llall. Ond yn aml dros dro yn unig yw'r ymdrech, neu'r gwellad, ac gan amla, maen nhw'n rhy ddiog i barhau gyda'r gwelliant. Ond hyn a ddywed gair Duw, ffordd y diog sydd fel caidrain. Ffordd sydd yn llawn draen. Ydych chi erioed wedi cerdded ar hyd llwybr felly? Mae'n boenus. Anodd yw cerdded ar hyd llwybr sydd yn llawn o ddraen. Hyn sydd yn wir. Os yn ddiog yn eich gar, dwi'n gwybod hwn fel ffaith. Os ych chi'n ddiog yn eich gar, fe ddaw y draen. Nes i andros o lot o waith chydig fisoedd yn ôl, dim yn hir yn ôl, nes i weithio gymaint, oedd yng nghefn i'n brifo, o'n i'n defnyddio pob math o beiriannau i glirio'r draen ac oedd ymreichau fi a nwylo fi wedi rwygo'n racs ac o'n i'n edrych ar y peth ac o'n i'n mor falch, ond ges i ddim amser, ni wedi blino gormod ar ôl yna, a ges i ddim amser wedyn i gallu mynd i'r cam nesaf ac o fewn mis yr oedd y draen nôl. O'n i ry ddiog i'w glirio fe. Mae chwyn yn dod nôl mor gloi. A maen nhw'n brifo. Mae'n mynd mewn i'r croen. Mae'n boenus. Nid oes heddwch, nid oes cysur ar y ffordd yma i'r diog, ar y ffordd sydd fel cae o ddraen. Bydd llawer yn dadlen wahanol. Mae'r byd yn rhoi'r ymddangosiad. Mae cae o wenydd yw e, neu cae o flodau, o wair hyfryd. Dyna'r ymddangosiad yma'r byd yn ei roi, ond go iawn dyw e ddim felly, a petai nhw'n dweud y gwir fydden nhw'n cydnabod mae bywydau nhw fel cae o ddraen. Llawn ofnau, llawn pryderwch, llawn problemau, ond maen nhw'n twyllo hynna, neu fel arfer yn mynd i feddwi ar nos Wener a nos Sadwrn, i anghofio'r boen. Neu maen nhw'n gwneud rhywbeth arall, os nid meddwi a cael cyffuriau, fydd yn rhywbeth arall, llenwi fe gyda cyngherddau a prydau bwyd, bywyd yn brysur, mwyn boddi'r boen y mae'r draen yn achosi. Llwybr anodd yw e.
Ond un peth sy'n sicr, fe ddaw hyn i'r amlwg maes o law. Pan daw yn adeg I ni adael y byd. Fe ddaw y diog yn ysbrydol wyneb yn wyneb a wal o ddrain. Ni fydd modd mynd trwy'r wal hon. Am rwystr gadarn fydd y wal o ddrain i'ch cadw o'r nefoedd. O, mae wedi bod yn rwystr yr holl ffordd trwy bywyd. Ond pan daw at y diwedd, fe fydd e fel wal, a fyddwch chi ddim yn gallu mynd trwyddo. A am rybydd i'r diog, o, mae yna bentwr o pobl ddiog yn does, yn ysbrydol. Sawl un nawr, dyma I chi, sawl un nawr sydd yn gwybod fe ddylsyn nhw fod yn ceisio'r arglwydd yn hir arglwydd. Ond sy'n rhyddiog I ddod, dyn nhw'n poeni am I heneidiau. Doedd ddim yr ymdrech I ddod mas, ond fe fydd hwnna hyd tragwyddoldeb. Fe fydd hwnna yn I condemnio nhw, o ti rhyddiog? I geisio am eiliad, wel gadewch I ni symud ymlaen. Ffordd y Cyfiawn. Ffordd y diog sydd fel cae draed, ond ffordd yr uniawn sydd wastad am wahaniaeth, mae'r rhain yn gwbl wahanol. Mae'r rhain yn gwybod am waith Duw ar eu heneidiau nhw. Pan maen nhw'n clywed y gair yr efengil yn cael ei ffrigethu gwirionedd yn wir, yr oedd yn pigo ar y dechrau, oedd. Yr oedd yn argo hoeddi, yr oedd yn brifo, achos maen nhw dal yn byw ac yn rhodi ar llwybr o ddrain. Ac mi roedd mae yn brifo, ac fe maen nhw'n dechrau gwrando mwy. Ond falle lle roedden nhw'n ddiog, nawr mae'r gwrandawiad yn dod o'r enaid. Mae yna newid yn y gwrando. O'r blaen, un glist a llall ddim. Ond nawr, nid dim ond y glist yw e, clust yr enaid sydd wrthi nawr. Mae yna wahaniaeth, a mae'n rhyfedd, chi gallu dweud ar y wyneb ambell waith bod yr enaid yn gwrando. Sut I chi'n esbonio yna, dwi ddim yn gwybod, ond mae e, falle ni'n anghywir ambell waith, ac i'r gwrthwyneb, ond fi'n credu bod yr wyneb yn gallu rhoi y darlun I chi, y mae'r rhain yn dechrau gwrando o'r diwedd. Mae'r enaid yn gwrando. Nid gwrando I ddysgu yn y pen yn unig yw e bellach, ond nawr mae'r galon wrth i'r enaid wrth I cer i'w ddeheuad am fwy, cer syched am y cyfiawnder yma, am y ffordd cyfiawn, am yr un cyfiawn, am yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r gwrando nawr. Canlyniad gwaith yr ysbryd glân yw hwn ar yr enaid. Dyna pam o hwn yn digwydd. Maen nhw wedi cael ei deffro. Maen nhw wedi cael ei bywhau. A mae'r ysbryd glân wedi plannu hedyn, a mae yna rhywbeth wedi dod yn nhw I fywyd. A nawr mae'r diogi yn lleihau. Ac falle dyn nhw ddim yn gallu esbonio'r peth, ond nawr ceir rhyw fath o geisio dyfal gynt, ond nhw ddim yn poeni rhyw lawer, ond nawr maen nhw'n gwrando mwyn clywed, mwyn canfod. Maen nhw'n ceisio yn ddyfal. Yn sicr ceir draen ar y ffordd, y ceisiwr. Draen i'w rhwystro, mae hwnna'n wir. Fe daw anawsterau diri i'w rhwystro. Mae'r un drwg yn mynd I blannu'r rhwystrau ar hyd y daith. Dyw'r un drwg ddim am i'r rhain dod at Grist ac I gyrraedd y ffordd union, ond fe ddaw'r rhwystrau. Fe fydd yna bethau sydd yn pigo, pethau sydd yn brifo. Fe fydd yn cael ei rhwystro rhag dod i'r oedfa. Fe fydd yna siomedigaethau yn dod ar ei traws o pob math o bethau. Fe celwydd yn cael ei dweud am rhywun ac yna fydd dwi ddim eisiau Cristnogaeth achos dwi wedi clywed hwn amdanyn nhw. Dyna'r drwg sy'n gallu digwydd. Yn grandewch ar hwn, Eseia 40 adnod 4. Pob pant a gyfodir a phob mynydd a bryn a ostyngyr, y gwyr a wneir yn union a'r anwastad yn wastadedd. Am a ddewyd. Be mae hwnna'n dweud, be mae Eseia yn dweud? Fe dynnu'r ymaith pob rhwystyr o ddiarth llwybr rhain. Ond maen nhw'n ddiog. Pam I ni'n helpu'r diog? Pam fod Duw yn tynnu'r rhwystrau ffwrdd o'r diog? Allai ddweud chi pam, achos mae'n llawn cariad, mae'n llawn trigaredd, mae'n hir ymaros, mae'n llawn gras. Ond mi roedden nhw'n gwrthod gwrando, ond mae Duw yn llawn gras.
Ond mi roedden nhw'n gwrando ag ingles ac yn meddwl am rhywbeth arall, ond mae Duw llawn gras, mae'n maddau, mae'n ymestyn allan, mae'n dweud, dewch ata fi, fe na i wneud yr llwybr yn wastad i chi. Dyna'r efengyl. Dyw e ddim yn gwneud synwyr, dyw'r diog ddim yn heiddi fe, ond does dim un o'n i'n heiddi fe. Ond dyma yw gras, dyma'r efengyl. A dyma beth ni'n gweld fan hyn. Mae'r diog nawr yn dechrau gwrando, ac mae'r rhwystrau'n cael ei tynnu ffwrdd. Rhwystrau anghrediniaeth, wrth yr ysbryd glân arwain, yr enaid a droed y groes. Lle gynt roedden nhw'n llawn cwestiynau ac amheuon. Nawr, mae'r rhain yn cael ei tynnu ffwrdd. Mae'r rhwystrau'n cael ei tynnu ffwrdd. Falle bod nhw'n teimlo blinder ac euogrwydd. Mae'r ysbryd glân yn arwain nhw at y groes. Yno tynnu'r i ffwrdd anghrediniaeth, rhodd o ffydd ydyn nhw, y gallu i gredu, i bwyso i ymddiried, a gorau'r ffordd, fe gliw yr efengyl, yr hyn o llawnaeth Iesu Grist yn ei lle. Dyna beth sydd yn digwydd, mae'r llwybr yma'n agor lan, ac mae'r enaid o'r diwedd yn gwrando ac yn gwrando ac yn gwrando, ac nawr maen nhw'n clywed. Maen nhw wedi clywed y geiriau o'r blaen. Mae wedi mynd mewn i'n glist a mas drwy'r llall. Maen nhw wedi clywed ambell i beth o'n nhw'n grac amdano, wedyn ambell i beth oedd wedi ysgwyd nhw, ond maen nhw wedi anghofio amdano. Ond nawr mae rhywbeth i digwydd. Nawr maen nhw'n clywed am Grist. Ac maen nhw'n clywed am rhyfeddod hwn a anwyd yn faban a dyfodd i fod yn ddyn. Ac fe nath e wenidogeithi, fe nath e wirthiau, fe nath e gweithredoedd o gariad ac o drigaredd. Ond fe gadwodd e'r gyfraith, fi oedd e'n fyw bywyd perffaith yn ei lle ni. Ac yno fe aeth i'r groes o'i wir fodd. Ac yno ar y groes fe gymerodd ein cosb ni am ein diogi ysbrydol. Mae e fel, yn y darlun yma, mae e fel traffordd llydan yn agor i fyny. Dychmygwch eich taith i ogledd Cymru, neu os ych chi yn y gogledd, eich taith lawr i dde Cymru. Am lôn. Does dim cwestiwn mae e'n weddol bert. Dwi'n dweud weddol bert, achos mae'r cloddiau mor uchel, chi ddim yn gallu gweld y prydferthwch yn aml iawn. Felly, ond i chi yn ambell waith. Ond mae e'n bert. Ond am droellog. Ac am lonydd. Rhai gyrwyr fel ffyliaid yn torri'r gyfraith ac mynd mor gyflym. Ni wedi bod yn agos i cael ein lladd degau weithiau. Pobl yn goryru, goddiweddyd, yn mynd heibio ceir. Ar lôn gul, ar dro. Ac yna chi'n dod am y lori o'ch blaen chi, ni'n mynd y tractor o'ch blaen ni, mynd y trailer o'ch blaen chi, ac maen nhw'n mynd yn araf, ac chi ddim yn siŵr os yw'n saff i fy neibio, mae'n lôn erchill, ond yw e? Mae'n lôn erchill, yr holl ffordd o Gaerdydd lan i Fangor ac yna i Sir Fôn. Mae'n mor droellog, ond dychmygwch hyn, petai rhywun yn dweud ni'n mynd i agor traffordd. Neu lôn ddeiol efallai, bydd hwnna'n well na dim. Dychmygwch bod chi'n mynd allan a bod chi'n mynd o Gaerdydd a chi'n mynd i Ferthyr a mae'n lôn gyflym fyna ac yna pan chi'n dod i Ferthyr i chi'n cyrraedd y lôn droellog. Ond dychmygwch, a dim cael hanner canrif o flynyddoedd i adeiladu fe. Dychmygwch pethau chi'n gyrru nawr wythnos nesaf, mynd i'r gogledd a chi'n dod i Ferthyr ac yn sydyn iawn mae'r lôn wedi bod yn droellog. Chi'n dod ac mae'n draffordd yr holl ffordd i'r gogledd. Mi'n siŵr byddai'r Cymru'n llawenhau. Am lôn, ffordd glir, am filltiroedd ac am filltiroedd fe fydd yn haneru'r daith. Bydd yn hyfryd. Chwa beth, diwna ddim i tebyg i'r lôn yma. Lôn sydd fel cae o ddrain. Ond yna, yn sydyn iawn, mae'n dod yn wastad. Mae wedi cael ei lorio. Mae'r draen wedi cael ei wasgu lawr. Mae wedi cael ei sgubo o'r naill ochr i'r llall. Mae'r llwybr yn glir. Dwi ddim yn serth. Dwi ddim yn anodd. Mae wedi cael ei agor. A mae'n arwain at Grist. A mae'n arwain at y nefoedd. Am lwybr uniawn. Am lwybr gwastad. Y gellir dweud mae'r lwybr yn dechrau cyn y groes, allwch chi dweud na bron iawn, achos mae'r ysbryd glân wedi dechrau'r gwaith yn do. Mae'r ysbryd glân wedi dechrau'r gwaith trwy agor y ffordd i arwain chi at y groes, ie, ni'n gwybod na, ond yna, y groes, am glwyd yw'r groes.
Ac am lwybr sydd yn agor ar ôl y groes, gwelir y ffordd yn agor i fyny. Hynny yw, mae'n geiriau eraill beth ni'n dweud, mae Iesu Grist yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dyna beth yw'r darlun i fe. Chi'n dod at Grist a fe yw'r ffordd, mae'n wastad, mae'n arwain at y nefoedd. Dyna beth ni'n dweud. Mae'n lôn o heddwch, lôn sydd yn arwain at yr arglwydd, lôn sydd yn llawn addewidion. Lôn y bydd yr enaid yn ddiogel yng Nghrist am byth. Dyna'r addewid sydd yng Ngaerdyw. Unwaith ar y lôn hon, dyw'r enaid ddim mewn peryg, byth eto. Fe geir ymysodiadau, fe geir siomedigaethau, fe geir ymysodiadau gan yr un drwy, ceir, mae'n wir, temptasiynau fydd yn baglu o dro, ond mae'n saff ar y ffordd. Unwaith ar y ffordd am byth, unwaith yn yr arglwydd Iesu, chi ynddo fe am byth, ac fe fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd, i chi yng Nghrist. Mae'n lôn fydd yn arwain i at y man lle diflanna ffydd pan bydd yn troi'n olwg. Psalm 119 a 35. Gwna i mi gerdded yn llwybr dorchmynion, canes ynddo y mae fy wyllus. Dyna sut ni'n gwybod bod yr enaid yma yn rhodio ar y lôn wastad hon. Dyma sut ni'n gwybod bod yr enaid yma wedi bod at y groes, a wedi bod trwy'r porth, a wedi bod trwy Grist. Gwna i mi gerdded yn llwybr dyrchmynion. Mae'r dy lwybr di yn llawn o'r chmynion, ac hanes ynddo y mae fy wyllus. Dwi am fod yn dy bethau di. Dyna le dwi eisiau bod. Dyna be mae Gaerdyw yn dweud wrth ni. Nid y diog yr ysbrydol rei, mi roedden nhw'n ddiog yn ysbrydol, ond trwy ras maen nhw wedi dod at y ffordd union, ffordd sy'n wastad. Ffordd at Grist, dyna beth sy'n fan hyn. Mae gwirth wedi digwydd. Wel, gai orffen trwy ofyn y cwestiwn i chi. Beth yw eich ffordd chi te? Ffordd y diog sydd fel cae draen, ond ffordd yr union sydd wastad. Pa ffordd i chi arni? Am ffordd aniben yw ffordd yr anghyfiawn, y pechadur, y diog. O, mae e'n aniben, mae e'n llawn dryswch yn dweud. O, mae'r byd mor ddryslyd. Mae'n drienus, mae'n dorcelonus, mae'n anobeithiol, mae'n dywyll. Ac mae'n arwain at distryw, dyna'r darlun, ond mae'n llawn draen. Mae'n anodd gweld y ffordd ymlaen. Ond yr hyn a gael mor aml yw nad yw y pechadur yn gweld unrhyw broblem ar lo mae arni. Mae'n gyfarwydd ar draen. Mae'n mynd yn bellach, mae'n cyfiawnhau grwydd eich pechod. A yw eich pechod wedi peri fod yn bwysau arnoch chi yw'r cwestiwn? Mae'r diwrdiog ddim yn gweld hynny. Dyn nhw ddim yn gweld bod eu pechod yn broblem. Ond ydych chi wedi o'r diwedd trwy ras wedi dod i weld bod eich pechod chi yn pwyso lawr. Bod yr eogrwydd mor drwm. Beth ar hyn a ddigwyddau i chi wrth i chi ddod at y porth cyfyng yma, at Grist. Mae Iesu Grist yn tynnu'r baich oddi arnoch, ac y mae e'n ei osod arno fe ei hun. Mae e'n cymryd eich pechod, ef sydd yn cael ei gosbi am eich pechod. Mae e'n eich golchi chi'n lan, mae'n maddau pob bai. A mae'n eich gosod eich traed ar y graig, ar y llwybr cil union gwastad. Mor drist yw'r sefyllfa rhai dros y blynyddoedd sydd wedi mynychu capel. Neu falle ble roedd yr efengel yn cael ei chyhoeddi, a mae ganddyn nhw ddigon o grefydd, hwn mor drist. Mae ganddyn ddigon o grefydd i'w gwneud yn anghyffyrddus yn y byd, ond dim digon o'r gwir grefydd i'w harwain at Grist, a maen nhw yn y canol. Mae'n erchyll yn dweud. Digon o grefydd i wneud nhw'n anghyffyrddus ym mhethau'r byd, ond oes dim digon o'r gwir grefydd i ddod yn nhw at Grist. Faint o reina sydd wedi bod? Mae mor drist yn dweud.
O na fyddwch chi felly, a byddwch chi ddim yn oedi mwyach, a byddwch chi ddim yn ddiog mwyach. Galwch ar Grist, i'ch nerthiw geisio, ymdrechwch a phlediwch. Gofynnwch iddo fe. Dwi'n ffeindio fe'n anodd, ond dwi'n gwybod bod rhaid i fi geisio. Helpa fi geisio, tirda fi at Grist, agor llygad fe enaid i weld fy angen am Grist. Dyna chi weddiau. Cyffeswch eich diogi. A'r rhai sydd yn dod felly, mae yna fath o baith. Achos os ych chi'n gweddio'r weddi honno, os ych chi'n fodlon gweddio'r weddi honno, yna beth ni'n gallu dweud yw mae o wedi cychwyn y gwaith yn barod. Ffordd y diog sydd fel caidrain, ond ffordd yr uniawn sydd wastad. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y ffordd sydd yn wastad, ac am yr arglwydd Iesu Grist. Mae fe yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Felly o Dduw, tyr gweithio ni'n plith arwain yn eidiau at Grist ei hun. Tyr di'n plith, i ni gofyn hyn o'r trenw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen.